Tenente Jenerál Falur Rate Laek husu ba graduadu kapitaun na'in 25 atu sai fundamentu di'ak ba unidade hotu. Iha ámbitu enserramentu ba graduadu kursu promosaun kapitaun na'in 25, Xefe Estadu Maiór Jenerál F-FDTL, Tenente Jenerál Falur Rate Laek informa, kapitaun nia pozisaun reprezentante pontu virajen importante iha karreira militár, tanba la'ós sai de'it ezekutór no sai komandante iha nivel tátiku, maibé atu responsabiliza hodi lidera no ezekuta misaun operasionál ne'ebé kompleksu. No sai hanesan fundamentu ba unidade sira ne'ebé ligadu entre pensamentu estratéjiku no asaun iha terrenu. Ita-boot sira la'ós de'it atu sai ezekutór no sai komandante iha nivel tátiku, responsavel mós ba lidera pelotaun no kompañia. Treinu ita-boot ninia subordinadu sira no ezekuta misaun operasionál sira ne'ebé kompleksu. Ita-boot sira sei sai hanesan fundamentu ba imi-nia unidade sira. Ligasaun vitál entre pensamentu estratéjiku no asaun sira iha terrenu. Dezafiu seguransa rejionál sira iha sékulu 21 iha aspetu oioin no mudansa konstante. Ameasa asimétriku sira, krime transnasionál sira, mudansa klimátika ne'ebé fó impaktu ba seguransa umana, ameasa sibernétika sira, no nesesidade ba kooperasaun rejionál no internasionál. Ita-nia pozisaun jeográfika no istória resente impoin mai ita vijilánsia konstante no prontidaun operasionál ne'ebé tenke firme. Tenente Jenerál Falur Rate Laek mós hateten, Forsa Armada iha limitasaun ba ekipamentu no rekursu, tanba istória militár hanorin katak funu sira la'ós de'it gaña superioridade materiál, maibé sai hanesan kualidade umana no lideransa ne'ebé inspira kriatividade tátika. Ha'u labele subar faktu katak ita-boot sira sei hala'o knaar iha kontestu limitasaun materiál no lojístika. Ita-nia Forsas Armadas hasoru limitasaun iha ekipamentu, meius no rekursu ne'ebé sai realidade ne'ebé ita hotu hatene. Maibé, istória militár hanorin ita katak funu sira la'ós manán de'it ho superioridade materiál, maibé liuliu ho kualidade umana. Lideransa ne'ebé inspira kriatividade tátika no reziliénsia. Ho nune'e maka ita-nia forsa boot liu maka rekursu umanu F-FDTL nian. Ha'u iha konfiansa tomak ita-boot sira-nia abilidade atu sai reziliente hasoru adversidade sira. Atu transforma difikuldade sira ba oportunidade. No atu mantein morál no espíritu luta nian husi ita-boot ninia unidade, maske iha sirkunstánsia ne'ebé dezafiante liu. Nu'udar kapitaun, ita-boot sira sei iha responsabilidade adisionál atu influensia ho pozitivu ita-boot ninia subordinadu sira. Mantein no hametin lealdade ba rai doben, dixiplina militár no koezaun husi fileira sira. Enkuantu graduadu kursu promosaun kapitaun na'in 25 ne'e kompostu husi mane 24 no feto na'in ida. Juliana Maria, GMN.